Oh irail koarusie lengileng kesempwal me iang patehng sapwellimatail ehupenen rahnwet. Lao patohwan wilian senior pastor, irail wahnpoaron kan, sounpadahk kan, lihelanim kan, sounkowa kan, koarusie tohn Koht soun sakaradahn, patohwan kasamwoh kumwail en ketin nan sapwellimamwail program, kumwail ketin saledek nan sounpar. Ih uwen tikitik me I patohwan ong sakaradahn kasamwo en pil patehng mepwukat me kesempwal wadahn saledek. Riau patoh palien, a mie patoh pahu. Eri kumwail en ketin saledek nan mwomwohdiso en sakaradahn, wasa me kehl en misin